e twna guang la bam gaymei guayna ta, meic kathuicna ta, Khrista zanc khou neihlamei salam guayna khou ti e. Atuang part hei exhortation tiimei the, ai katiuloumei lat ni sa thay mak ge tiki, atuang panty khou laatowmei atuang experiences ta ai share sw ni the. Ntumei twmei kathuic khang sana nchamc nuhmei tuang topic kakhan pumei ganv khou, ntumei twmei kathuic, mi tangmei, mi makmei, pui sw bammei, twna sw bammei, taanv taanv bammei, taanv makmei, galau ganv thau, meic guayna khang sana nchamc nuhmei tuang topic kakhan pumei ganv khou, Ravguangc rui atuang panty khou taloumei, amik tirak paloumei ta ai nangniw khou share sw ni the twna sei hei ai nangniw ma kha dingthau tuang e. Reyliangmei khou ntumei tuang role, aniu tuang role tabui cho twmei hei kathay nchamc khou, kandih khou hei, gaymei khou ni, simei khou ni, ntumei rui na kuidunmei swna taanc pat re. Aniu rui thay twmei thu, Satan rui na ntumei Eve ta nthiam tuang e, Adam ta nthiam kan mak ge. Tiki Adam rui paap kha keylou kanmei tei, ntumei Eve lat piu khou the twmei aniu thay. Hei rui dinhmei thu aniu ntumei nunc hei influence naimei nunc the. Ganv khat ganv khat ta tinzeilou ngammei nunc the. Kaikhunc rap mak kha ta society ta tingguatlou ngammei ngam naimei nunc the aniu ntumei nunc hei. Ntumei ti hei tukumhmei damh tu cho twmei hei ni kathay dan cham khou, Ravguangc rui aniu ntumei ti hei Adam ta kumna damh mak ge. Tiki Adam tuang ngaeng rau khou damh pat tuang e twmei aniu thay. Adam tuang kapumc baihmei, body parts baihmei bam khou ni ramh mak ge. Tiki kangaeng rau khou damh pat tuang e twmei thay aniu. Meic pumc khou meic ngaeng rau tuang function, ngaeng rau tuang role tabui cho twmei kakhan cham khou, aniu panty tiringlou bammei, aniu tuang thiula tiiloulou bammei, meic lungthu khatni meic tuang meic phuan ti hei, hei ngaeng rau rui na duam lana nthukliangmei protection system tiimei the katuang role tei, katuang function tei. Hei ta kumna, Ravguangc tuang bansiam pang khou, aniu ntumei ti hei ni, ngaeng rau kumna lung bam khang aniu ta damclou tuang the. Kaikhunc rap mak ta society ta gaymei khou kapuang thau lana, matunglouna lung bam khang the. Hei tuang role, aniu tuang role hei piu sui pwkhou, aniu tuang zat, aniu tuang society ta gaeklou puni, tiki piu kasi pwkhou, kaikhunc na rap mak nga society si kei puni the. Hei tuang ngam phukmei nunc the aniu ntumei nunc hei. Aniu khou dungc bam gaymei guayna hei, aram Ruangmei zat tuang ngaeng rau the. Nang ai, arammei zat tuang ngaeng rau the. Ntau ganv khou hei, kara karana tuang panty zak lana, ai hei atuang kaikhunc khou, ramh mak ta atuang society khou, ramh mak ta atuang church khou, tabui gaymei tinzeilou bam bo twmei kara karana katuang panty zak zak khou, Ravguangc rui kakhou kakhou gaymei tiiloumei tei piu mak lana, sizit mak lana, lungmei hei kabam kazi thay mak nga lung bammei nai tu cho? Meic pumc khou ngaeng rau, meic ngaeng rau kage nai kumna aniu tuang zat ti hei matungloumei tuang protection system ta mak pwkhou, aniu hei keymei zat swna lung bam puni the. Ngaeng rau tuang ngam, matungloumei tuang ngam aniu khou naimei tei taanc pat khang kage nai the. Takumhna taanc pat ni tw thei, reyliangmei khou katuang katuang taanv bam nai nina re. Hei tuang taanv bam khou tu rana kathau kathau, kakhan pat, sa pat, taanc pat tu khang kage nai the. Ai thu ntumei de twna karamhmei watna taanv bam maeng lung bam khang ramh mak ge. Ravguangc rui meic guayna khou, meic kathuicna khou, gaymei, thaymei, heimei, kaipat, gift akhat khat tiilou tang tuang ni the. Hei ta kalun thay lana aniu khou ta karam gut lana aniu thau taanc pat khang kage nai the. Atuang sharing thalayna ai Bible verses asaekc tiilou ni e, pou pat ni e. Romans chapter 12, verses 6 to 8, le 1 Peter chapter 4, verse 10 to 11. Hei tuang Bible bam rui sa e, meic guayna khou kaipat bai baina nai e, ravmun ditmei, cham ditmei, siamruai swheimei, chamlou thaymei, katiulou thaymei, kadallou thaymei, zauzianlou thaymei, tiipat ngammei, kapi swmei pumtan, khuayneymei pumtan, bai baina meic guayna khou kaipat hei nai the. Thow kumhmei nang khou kaipat, Ravguangc rui tiiloumei kaipat ta kalun thay mak nga lung bammei nai thei, nang tuang talent, nang tuang personality khou ta zauc key tho. Zauc key lana, phumin gu lana, nang rui heimei thaymei khou tei karam punina the. Ngaengrou tuang ngamv, matungloumei ngamv aniu khou naimei tei Ravguangc hym khang taanv pat khang karam gu nina the. Nang khou akhou naimei kaipat le chana nchamc nuhmei career scope hei ntaw thu kandih khou kathiak kathiak na bam the. Civil service, medical service, engineering ramh mak ge ta academicians na ramh mak khe ntaw thu. Bai baina scope hei, career scope hei kaina nai bam the. Management programs, business programs, digital marketing, software developer, website development, blockchain technology heina ramh mak kathiak kathiak na bam the. Ntaw thu internet zuk di the, digital zuk di the, internet khou rui na kandih kakun padeih tuang lam kaguayna thay nuh the. Lairik hei ni internet khou rui pa nuh, pana kathay nuh the. Ramh guayna aniu baanc khou nai bam di the. Aniu rui taanc pat nimei hei karamhmei na di the. Karamhmei hei thu aniu thau the. Hei tuang thau, karamhmei thau taanc patmei na rui na panty khou gaymei, nthuihmei, zauc kauhmei lou tow tuang e twmei salou ni e. Ai asei hei lui makmei, biu makmei nangniw ma khou ai ding a bammei hei atuang platform akhat nai twna re. Atuang lam khou atuang testimony kum katinna salou ni e. 2007 kum ai MCS selection phang e, pui akhat swna ngana nai tang a, atun naina karamhmei hei tuang taanv phang tuang e. Ana na reymeipu Gilbert twna kau e. Gilbert tei tingkum charuk tang rap twmei kum, ngana kaneimei puan da nimei nungc tingmik nungc kahak tei atuang MCS result pat tuang e. 2007 kum 7 July nung hospital khou ngana puan khang ready sw patmei ganv khou, kaikhunhmei nunc newspaper khou MCS result patowmei nunc rui na akhou pau tiilou tuang e. Hei nung ta atuang result pat tuang e. Hei nung ta atuang taanv bam phang tuang e. Hei ma khou ai pui akhat swna MA ni luailou e. Ana pu tei bu padeih tang rap tw lana, bu panguh tang ni tang mak ni twmei ganv khou ai MA final exam tha tuang e. Ravguangc zauzian paan khou rui na MA khou ai gold medal phanglou e. Pui akhat swna lairik pana karamhmei hei ryanra hak de e, ryanra si de e. Ngana thiammei naimei ram ryanra ta pui swmei nunc na thay diang pung e. Ai pui akhat swna MA luailou the. Kumna MCS exam hei ni tha dat tuang the. Kaganv twmei swmaan dat nga, ngana zip ta kamei da khou, school ta kamei da khou tei ai ryanra sina karamhmei hei tuang taanv phang tuang e. Hei paan khou rui ai nangniw ma khou sei hei ding a bam tuang e twmei hei salou ni e. Ntaw thu IAS hei ni confer sw dat the, hei guayna hei Ravguangc zauzian paan khou rui e. Thow kummei, mi zaymei na, ai thu mi tang thena lairik pa dat khang mak khe, lairik cham dat khang mak khe twmei nai the, tw bammei nai the. Atuang panty khou pat kamei ta rui na nangniw lungning tithauloumei sw di o. Kumna twna swna karam bammei nunc guayna khou ni nangniw lungning katiu thauloumei sw di o. Nianmei zaihmei mak ge, nthiammei daihmei mak ge. Ai thu lungcsi diki ramh mak ge the. Akhang thu kaganv tuan the ramh mak ge the. Ai thu lairik heimei ki tu dat khang mak khe. Ravguangc rui kakhou kakhou kaipat tiilou mak khou tei karam gut khang a di the. Karammei tuang panty khou, karam bammei lungc khou, ryanramei, kungmei, chanmei azuh ni guang puni de. Karam saengsi karam guang the. Karam ranvna ni karam the. Tiki tamhmei karamhmei guay guang tak makmei ganv ni nai puni de. Kaganv saengsi nkhwanna karam dat, nkhwanna karam dat, karam dat bammei dak khou tei, hei dak khou tei, maansei swmei aniu lungning khou gay makmei lungning, simei lungning, negativity zat zat bammei ganv the. Lungning katuak guang puni the, lungning gay guang puni the, frustration guang puni the, depression sw puni the. Hei na ramh nga ningmei kai lana, ganv khat ganv khat ta mamamei lungning azuh ni panu de. Tiki nzianmei nunc guay khou ai salou nimei thu, guang tang mak nga karam dat, karam dat, khwanna karam dat, karam dat bammei dak khou tei, Ravguangc rui aniu ta nchamloumei ganv the. Aniu ta karun tukloumei ganv the. Aniu tuang personality, character, nature, lulung, lungning, bumaengh panty, kaguayna karun tukloumei ganv the. Karu bammei ganv khou tei aniu khou ryanra puni de, kungmei azuh riu puni de. Aniu rui thay twmei thu, olive thay khou rui na, kaman kung kamei olive thau, olive oil swn punimei hei, kathai ta process rey lana, kathiu tanmei rui na karayna niak nga tak keyna, kaman kung kamei thau ta swn pat tuang de. Kachaek hei ni, kandih bangc khou sau parap twmei kachaek hei piu nuh mak ge. Katuang purity ta dih pat khang, mei khou rau key lana, tinungc key lana, kaman kung kamei tuang kazat ta tii pat tuang de. Hei tu kumna aniu maansei tuang panty ti hei ni, Ravguangc tuang plan lung khou, Ravguangc rui kahawmei thiak, gaymei thiak khou kasiam pat khang, aniu ta mai kha rau kaimei ganv nai, tinungc kaimei ganv nai, aniu ta process loumei ganv nai. Ai Bible verse akhat tiilou dat ni e. Hei ma khou tei, aniu khou tinungc kaimei ganv khou tei, tinungc kaina aniu ta tirianra bammei ganv khou tei, aniu khou akhang thaymei, khwan thaymei hei challenge daihmei khat swna bam e. Tabui sw twna tha than tau tuang zuk, digital tuang zuk, high speed technology, internet tuang zuk khou, ramh guayna katum bammei ganv khou aniu khou khwan thaymei saruk hei rau kai the. Theina ramh nga, kandih khou luxury kathiak kathiak, ramh mak ge thei, convenience gay guang pui zaeng khou na, aniu khou akhangmei saruk hei ni rau kaina bam the. Hei guay rui na, aniu tuang bumaengh panty, Christian tuang panty ta challenge daihna khat swna bam e. Tiki Ravguangc khou ramh guayna tigut lana, ramh guayna poulou pwkhou, aniu akhang thay puni, khwan thay puni, kumna tam bammei, karam bammei guay guang tang puni the. Nianmei zaihmei mak ge, guang tang puni de. Ai Bible khou rui na illustration akhat tiilou ni e. Israelmei guangc Saul tuang panty kha pat kanmei, nkhwan thay makmei khatni latpiu makmei zaeng khou rui na kamei paap kha keylou kanmei, hei na ramh nga katuang guangc bam paeng khou rui na kamei key kanmei tuang pary tei aniu kadaw ncham khou, First Samuel chapter 10 verse 8 le First Samuel chapter 13 verses 12 to 16 khou Saul guangc tuang panty kha pat kanmei tei hylou e. Philistinmei ta rih daw ta khang Israelmei rihmei nunc Saul guangc rui na lead sw lana ready sw bammei ganv khou, muhzwng Samuel rui na guang a Saul khou salou kan e. Nang tuang rihmei nunc guay ta phungc lana, Gilgal twmei bam khou ta tat tho. Gilgal twmei bam khou ta tat lana nang zaeng sanei camp sw bam khwan o. Ai guang puni, ai guang lana Ravguangc tuang chwn than lana, ravkhang tuang taanv, kage naimei tuang ravkhang tuang taanv ta taanc pat lana, Ravguangc tuang chwn theilayna, rih tuang strategy ta ai na khou guang salou dat puni, tiki nang Gilgal twmei bam khou tei zaeng sanei thu nang camp sw bam nina re twna Saul guangc kha kadihlou kan e. Saul guangc tei hei ganv khou tei katuang rihmei nunc guay ta phungc lana Gilgal twmei bam khou tat lana camp sw the tu e. Camp sw bammei ganv khou, kaniw tuang enemy camp khou Philistinmei tuang rihmei nunc tanbauhmei mansei sing zing how the tu e. Sa kidaw dat khang mak the tu e, kaniw tuang mansei de gaylang twna. Kaniw tuang takuan gari ni sinina sing tamruh e twna Bible khou quote swlou e. Hei ta how pumei ganv khou Israelmei nunc, Israelmei rihmei nunc ping the. Rih sw ta khang pumtan mak khe, confidence mak khe, kaniw tuang camp khou ra pang kam ta ni the tu e. Saul guangc ta hei ta how rui na kalung gay the. Rihmei nunc, Philistinmei rihmei nunc na kaniw tuang camp khou guang reyna rih kahow kan ni the. Israelmei rihmei thei ngam kan ni the. Hei thu nuh mak khe twna kamei kakhan the. Karana tuang ramthai, karana tuang ngam khou nganglouna, kamei katuang rihmei nunc rui na kata galou duna pak ta kan nimei ta ni kakhatlouna kalung patu pati the. Hei tuang lungning phungc lana Saul guangc tei rih sw ta khang ready sw the tu e. Muhzwng Samuel rui kadihloumei lat tei kamei latliam the. Ravkhang tuang taanv ta karana taanc pat the. Karana tuang decision lou lana rih ta ta kan the, rih sw ta the tu e. Hei tuang rih tei Israelmei rih ngam kan mak khe twmei aniu thay. Rih ngam makmei na ramh nga tu kum kan bo. Israelmei guangc sw khang Saul ti hei Ravguangc rui thau teiloumei pum ti hei kaphaan lin ta khang guang baihmei phu ta the tu e. Katang da khou David rui na guangc sw ta kam ta aniu thay. Saul tuang action aniu kakhan cham khou, Saul rui taanc pat kamei tei aniu kakhan cham khou, zaeng sanei nkhwan khang Saul ta salou kamei tei Ravguangc khou guangmei lat re. Ravguangc rui kata nchamlou bam tuang e. Ravguangc rui kata karun tuklou bam tuang e. Twmei thu nkhwan thay khang, khang thay khang, khatni katuang kung kamei tuang situation ta Ravguangc khou tiigut lana, Ravguangc tuang ganv ta nkhwan thay khang kata zaeng sanei tingkhwan tuang de. Tiki Saul rui taanc pat kamei ta tu kum bo, karana tuang ramthai khou, karana tuang ngam khou, depend sw lana, Ravguangc tuang ganv thow sw makmei, ramh mak thei karam lwm swanmei, heikumhmei zu guay khou kamei taanc pat kan tuang e. Aniu taw kakhatlou e thei, Saul tuang situation ta kakhatlou e thei, kungsimei tuang situation thu de, thei ngam nuhmei tuang situation thu de. Kinzianmei nunc guay khou ai salou nimei thu, lwmmei phay ding saengzaenghmei kiu heikumhmei ganv khou the. Taw thu kazaeng khat si mak khe, taw thu khat si nuh dan tu ramh mak khe twmei ganv khou tei, aniu tuang ram lwm saengzaenghmei ganv the. Aniu tuang panty saengluan khatni kukmei nsanmei azuh ariu guang puni de. Aniu ram lwm ta saengzaenghmei swna, maansei tuang mikzauc khou ramh mak thei, aniu tuang ram thay khou ngam dat lak nimei, kasaeng nai dat lak nimei, impossible situation azuh ariu puni de aniu tuang panty saengluan khatni. Heikumhmei ganv khou tei, katuang katuang situation zeibu klauna kata zak lana, kara karana hei tuang situation ta deal sw lana, control suang sw bammei thei, Saul guangc khou, Saul guangc tuang panty khou pat kammei tu kumna ramh guayna amei ngam kani de. Ryanrana khaeng a karamloumei guay ni guang tang tu ramh mak ge. Tiki Ravguangc khou ramh guay surrender sw pwkhou na ruina, rih hei ngam nina de, kumna tam bammei karam bammei guay hei guang tang khang de. Ai nkhamh chuimei khou, mpeyh bang tuang illustration khat tiilou ni e, bamboo tree, bamboo tree ni mpeyh bang tuang illustration. China khou thaumei mpeyh bang hei takumhmei ling cho, takumhmei thau cho twmei aniu nking chamlou da kho. Hei tuang mpeyh bang hei kathu rui ling e tu e, ling kaimei ganv khou tei, kage naimei har tei kadak kadak sai lana, timik pum dui sai bam khang the tu e. Timik pum dui sai guang ti sini, kabuan khat si thau mak ge tu e, tingkum akhat lungc khou hei. Tingkum akhat lungc khou hei, kabuan khat si thau mak ge tu e. Tingkum kaneimei kum ni, har tei kadak kadak sai bam ti sinina, ling kei kamei thu khou tu ruina, kabuan khat si thau mak ge tu e. Heikum guangmei hei, tingkum kathumh padeih guang tang sinina, kabuan kiak twmei khat si how pat mak ge tu e, hei tuang mpeyh thu khou tu ra. Tingkum padeih rap har ni sai, dui ni sai, timik pum sai guang the. Hei thu, hei mpeyh thu thu, gaeng bammei thu di the twna aniu kakhan puni de. Tiki tingkum panguh sung tang rap twmei ganv khou tei, kabuan how kahouh puni the tu e. Hei buan kahouh, how kahouhmei tei, hei buan kiak tei, hapta charuk lungc khou, feet 800 thau puni tu e, hei tuang mpeyh bang ta. Tingkum padeih rap dui sai tan tan ti sini, kabuan kiak twmei tingkum padeih lungc khou thau makmei tei, hapta charuk lungc khou na kha, hei tuang mpeyh bang tei, feet 800 hei, kap ku puni the tu e. Hei tuang mpeyh bang ram thau aniu makum cham kho. Mpeyh bang ta, mpeyh thu ta kabuan khat si thau mak sinina, kandih bang khou kamaan zang suina zang bam tuang de. Kamaan ta zang tip mak pwkhou, puan zing guangmei ganv khou, hei bang ta ding ngam ni tu ramh mak ge. Mpeyh bang ta kangau, kau nganv thau pumei ganv khou, kabang ta support sw ngam khang, kamaan zang bam tuang e. Aniu mik ra how makmei kandih bang khou tei, tingkum padeih guna, kamaan zang suina zang bam tuang e. Hei tuang mpeyh bang tuang illustration khou ruina, aniu tuang lwmmei panty, khwan thaymei, khaeng thaymei panty, khatni karamhmei panty kha para kaina lou khang nai. Aniu tuang panty saengluan khatni tamhmei guay, karamhmei guay, kahawmei guay guang tang mak pwkhou, karam ran ti sini guang tang mak pwkhou, aniu maan zang bam e. Aniu mik ra how makmei lungc khou, aniu maan zang bam e. Ravguangc rui aniu ta process swlou bam e twmei hei amuh ri khou, gay makmei lungning, negativity ruina aniu ta zay mbiakmei ramh mak nga, nkhwan thaymei nunc, khaeng thaymei nunc sw di kho. Taanv bam khang karam bammei, ramhmei thei taanv bam nai tang a, kauh ranmei ta tam a karam bammei nunc kathuicna khou ni, lungning tangkhinmei ramh mak nga, lwmmei panty khatni karamhmei panty khou tanbu gu di kho. Kumna, kakhou kakhou Ravguangc rui kaipat gaymei tiiloumei khou tei karam gut lana, kathay nthaymei nunc sw lana, kabam kabam khou ruina, aram Ruangmei tuang zat tuang ngaeng rou swna, matungloumei nunc sw bam di kho twmei hei salouna luailou ni the. Tam bammei, karam bammei kaguayna ruc khou, nthuihmei, kathay nthaymei, Ravguangc tuang suaihiam naimei sw di tho. Maguayna ta thuanc ku the.